binili ni Trinidad Mayor Awingan dagiti oil refilling station iti munisipyo. Ngay lakwanda dagiti mannalon nga gatang iti gasolina nga addaan iti galon wenno jerrycan para kadagiti farm equipment da. Ada detalye ni Audrey Villena. Baban iti Executive Order No. 41 Series of 2026, binili nila Trinidad Mayor Awingan dagiti paggasolinaan iti La Trinidad, apalubusan da dagiti mannalon ang makapag-purchase iti gasolina ken krudo, baban iti containers para iti generators ang maaramat iti padanom kadagiti talon ken dumapay. Kasapulan ang nakarehistro iti Registry System for Basic Sector in Agriculture ken Municipal Agriculture Office dagiti mannalon ang mapalubusan nga agaramat iti galon para iti gasolina ken krudo. May certification na ipapakita sa mga gasoline stations and they would be allowed to sabihin natin fetch ba or to have those particular fuels in containers. Uray met mapalubusan dagiti gasolinaan, karit kadagiti mannalon ti tuloy-tuloy a panagnina ti presyo ti gasolina ken krudo. Uray napalubusan na kitangam na yun namot lang mo ti krudo iso nga andaw na nga kaya nga gumatang tinagarumot lang. Iti paganurutan nga inruar ti Department of Energy, mapalubusan dagiti mannalon ken mangalap a gumatang iti petrolyo baban iti jerrycan ken drums para iti operasyon ti makinarya iti agrikultura ken dumapay. Makatulong da iti awagas tapno mapalag-an ti sitwasyon dagiti mannalon. Gapu ta kaaduan ka dagitoy iti awan bukod da alugan nga usaranda iti panag-purchase iti gasolina. At the same time, we also reactivated yung local price monitoring council natin and umiikot po sila at tinitignan po yung presyo ng ating crudo, gasolina, at the same time yung basic goods and prime commodities in the municipality of La Trinidad. Kabayatan na, at adalin mat ita ti lokal a gobyerno ti La Trinidad ti panaka-implementar ti sagip sa kaak para kadagiti mannalon iti munisipyo. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.